belum sampai situ, belum sampai bawah. Baru kita tunggu, misalkan kayak begini toh, terus, awas. Ayo dong. Bos bulu tangkis. Bos bulu tangkis, ayo. Bola, bola, bola. Keren. Bola. Iya. Iya. terbaik. Kalau lawan di sana, taruh bola di mana? tau dulu, jang maeng pake nafsu. Ose, beta pukul ose masih ada di sini, to? Masih ada di sini. Isi kosong. Ose isi beta punya kosong. Yang keenakan lai. Weh! Angkat itu langsung. Itu bagian bola. To? Di muka sini, di muka sama saja, sama. Wasit minum sadiki dong. Dari tadi boleh? Balajar minum tuh gitu. Dari tadi boleh. Iyo, jang talalu ambor lai. Dia ini ambor tapi kekuatan seng ada.